escucharme un momento. Va a llamar Martillo, el hermano mayor de la hermandad de los gitanos, que nos han acogido aquí, como ustedes no os podéis imaginar, ¿eh? Esto ya va a ser inolvidable para la hermandad, para todos los restos. Así que vamos a dedicarle la levanta a ellos, ¿vale? Todos por igual, valiente. ¡Este! Vamos a los niños. Menos paso, hay que dejarlo un poco. Vamos a quitar el medio que tiene el delante. Eso es lo que se manda, ¿eh? A la izquierda delante. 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 Hay que darlo. Hay que darlo aquí. A la izquierda, a la izquierda, enviar, pues. De frente, pues, ¿qué querés? Dale paso a la trasera. Dale paso a la trasera. De frente con él. Seguimos, suelta la derecha aquí. Un poquito de frente con él. Y de derecha de atrás. Izquierda atrás. A la izquierda. A la izquierda. A la izquierda atrás.